Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Wɔkpa wɔ Nuumo Uncle Nicholas Alawuku kpa. Fai ni etu wɔ kpee nɛɛ kɛwo Nuŋtsɔ dɛŋ awo. Yoo. Nuumo Samson. Ni wɔsɔle. Ba wɔsɔle. Wɔtsɛ lɛ yɛ ŋmaa akɛ, wɔshitamɔ nɛɛ ni wɔba ŋmɛnɛ nɛɛ yɛ. Tsɛ lɛ diɛŋtsɛ aba wɔshi yɛ wɔnaa. Ni ekwɛ ni nibii fɛɛ aya nɔ pɛpɛɛpɛ. Ni Hɔmɔwɔ ni wɔbaaye nɛɛ, kɛ shihilɛ kpakpa kɛtɔ enɔ, eha ni wɔto nɔ fɛɛ nɔ toi, ni wɔkɛ lɛ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ, yɛ wiemɔ lɛ, kɛtsɔ lɛ, Yesu Kristo krɔŋkrɔŋ lɛ, eha ni wɔnɔ fɛɛ nɔ shitamɔ ni wɔbaafa nɛɛ, eha wɔ nɛɛ, hewalɛ, ni wɔkɛtsu, ni shihilɛ kpakpa aba wɔ fɛɛ wɔteŋ, eha wɔsɔle. Oo, mitsɛ Nyɔŋmɔ, omiitu awula, omiitu kpo maŋ muu lɛ fɛɛ miiwo odɛŋ akɛ shidamɔ ni wɔdamɔ tɛ ni kɛ sɔlemɔ. Obo wɔ toi ni oye obu obua wɔ. Ni nibii fɛɛ ni wɔbaakɛɛ biɛ, ehi mɔ fɛɛ mɔ toi, ni mɔ fɛɛ mɔ anu jogbaŋŋ. Koni shitamɔ nɛɛ ni wɔbaakɛɛ biɛ, ni bo tsɛ lɛ diɛŋtsɛ, odu nɔ fɛɛ nɔ toi. Nɔ fɛɛ nɔ aba wɔ, nɔ fɛɛ nɔ. Nuŋtsɔ. Nyɔŋmɔ, Mawu diɛŋtsɛ. Amen. Agoo. Agoo. Amen. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Wɔfɛɛ wɔgbe kome. Lɛɛlɛŋ wɔbatsɔ fɛɛ hiɛ, wɔkɛ lɛ baatsɔ eko wɔtsu nɔ fɛɛ nɔ wɔbaafee ni efee omanye. Agoo. Tswa, omanye aba. Misɛɛ tswa shi aba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Otsɛ mɔ nɔ, onu ni sɛɛ, mɔ ni sɔle kɛ mɔ ni tswa shi lɛ, akɛ wɔkɛ amɛfɛɛ amɛra. Wɔbaakpa fai fioo. Mɛi komɛi afo naa wa fioo. Wɔle nɔ. Ni wɔkɛ wɔfo sa shi. Sa. Wɔji wɔ. Onukpa, shi mɛi ni sɔ esɛɛ kɛ mɔ kɛ mɔ kɛ nɔ afɔ. Sane, sane afɔ. Yoo, otsɛmɛi. Onu sɛɛ wɔ, yɛ ti sane afɔ, akpa lɛ fai koni ejie mɛi ni yɔɔ shia mli a, ejie amɛmli tsu etsɔɔ wɔnyɛmimɛi ni ba. Agoo. Mikɛɛ ji Clement Mensah, registrar here. Nuumo Tɛtɛlɛnɔ the second. From Chief Priest. Mister David Naa, a member of the council. Honorable Josiah Letiamu, a member of the council, and PM, Mister Alex Niana, member of the council. Nii Adi Obasa, Wamanti, Asabatsɛ Akpe, member of the council. Asabatsɛ Yasempa, member. Shipi Papuna, member. Shipi Antie, member. Shipi Agbeze Mensah, member. Asabatsɛ Nawutsɛ, member of the council. Otsiami Ades. Respond. Sorry, Uncle Nicholas. Okay. Uncle Nicholas. Nuumo Nicholas. Family. Nuumo Johnson. Sanshi. Otsiami Ades, otsɛ. And I tell you, is still for Subi. From second in command. Most welcome. Nii Tɛtɛlɛnɔ. Nuumo Tɛtɛlɛnɔ. Chief Priest from traditional area. Mister David Naa, member, co-opted member. Honorable Josiah, co-opted member. Honorable Alex Niana. Nii Adi Obasa. Asabatsɛ Akpe. Asabatsɛ Oji Asempa. Shipi Papuna. Shipi Antie. Shipi Agbeze. Asabatsɛ Nawutsɛ. Nuumo Nicholas. Otsiami Adeso. Nuumo Johnson. White table lɛ. From second in command. You most welcome. Yoo. Nyɛ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛ hu, amɛji amɛmli tso kɛtsɔɔ wɔ oo. Tsɛmɛi, ofainɛ, onu tsɛmɛi adɛŋ akɛ wɔnyɛ wɔba nɛɛ omanye. Tsɛmɛi, ofainɛ, onu ni eshɛ ni sɛɛ kɛ epiafoi fɛɛ adɛŋ akɛ leebi nɛɛ kɛ amɛbaana wɔ yɛ sane nɛɛ, kɛ amɛbaana wɔ yɛ amɛnajiaŋ naa, NDC bii ni yɔɔ Kpone Katamanso, ni wɔ fɛɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, His Excellency John Dramani Mahama, kɛɛ ni eshɛ afi nɛɛ ehiɛ jogbaŋŋ akɛ amɛba ni amɛkɛ amɛhe abatsɔ hiimeji ni amɛkɛ amɛkɔŋ awo shishi. Hewɔ bɛ leebi nɛɛ kɛ nyɛbaana wɔ yɛ biɛ, NDC yɛ Kpone Katamanso lɛ, damɔ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ najiaŋ, yɛ MP lɛ koni bɛ wɔbashi nyɛnɔ ni aye afi. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, wɔnyɛmɛi amɛnaa yoomo sɔŋŋ. Amɛji amɛtsɔ, koni wɔfea amɛji amɛshi amɛji afi. Yoo, ni otsɛmɛi. Ofainɛ, onu ni eshɛ ni sɛɛ kɛ hiɛnɔamɛi bii fɛɛ ni yɔɔ biɛ bɛ. Wɔ bɛ ni atsɔ hiɛ ni ajie hiimeji lɛ kɛtsɔɔ wɔ. Leebi nɛɛ yɛ wɔshitamɔ mli yɛ biɛ nɛɛ. Shwane nɛɛ, wɔyɛ anunyam gbɔmɔ Richard Tetteh, ni lɛ ji Dingla Electoral Area Assembly Member yɛ wɔteŋ yɛ biɛ. Nakai nɔŋŋ wɔyɛ anunyam gbɔmɔ Owula Narujana Dede Amankwah, ni lɛ ji Lalue Electoral Area Assembly Woman. Wɔyɛ Honourable Akita, wɔ Constituency Executive Member yɛ wɔteŋ. Wɔyɛ Honourable Sophia Naki Mensah, lɛ hu Constituency Executive Member. Wɔyɛ Honourable Elizabeth Ajaben, Constituency Deputy Treasurer. Wɔyɛ Honourable Jerry John Ajololo, lɛ ji wɔ Constituency Youth Organizer. Yɛ nakai nɔŋŋ wɔyɛ wɔ Regional Executives yɛ wɔteŋ, ni ji wɔ Ga kpokpaa nɔ, wɔ Welfare Committee Executives ni wɔ bɛ ni mitsɔ hiɛ ni miwie lɛ, amɛdamɔ His Excellency John Dramani Mahama najiaŋ, koni akɛni lɛ bɛ biɛ ni amɛbatee nifeemɔ lɛ he odase. Wɔyɛ Naa Bɔtele Odai the first. Odai. Olai. Aha. Nakai nɔŋŋ wɔyɛ Naa Kɔklu Mɔbɔnalɔ ni ji etɛ yɛ wɔteŋ. Wɔyɛ Mama Fafa Adobia. Mama Fafa Adobia, lɛ hu wɔ Welfare Committee member. Wɔyɛ Naa Hajia Abiba, lɛ hu wɔ Welfare Committee member. Wɔyɛ Doctor Dennis Bortey, wɔ Deputy Director for kɛha wɔ Greater Accra Welfare. Nakai nɔŋŋ wɔkɛ Alhaji Mohammed Noga, wɔ Regional Treasurer bashi ewo ehe nɔ fioo, be eshɛ ni sane sɔ yɛ wɔnifeemɔ mli, ebɛ bashi wɔnɔ. Kɛkɛ agbɛnɛ kɛ wɔba wɔ Kpone Katamanso lɛ fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔsɛɛnatalɔ yɛ NDC lɛ mli ji wɔhiɛnyiɛlɔ, lɛ ji wɔ anunyam gbɔmɔ Nicholas Oko Offei. Kɛkɛ agbɛnɛ wɔ NDC lɛ naadaalɔ yɛ mla woo kpee he lɛ, ni ji anunyam gbɔmɔ Owula Joseph Akwete Tetteh ni yɛ wɔteŋ. Sane wɔ mɛi ni eshwɛ fɛɛ, mɛi ni wɔkɛ wɔhe damɔ NDC lɛ, ni wɔyeɔ NDC lɛ yɛ wɔ nɔ jogbaŋŋ. Ehiii akɛ kɛ yitso lɛ efa nɛkɛ, wɔnyiɛ amɛsɛɛ ni wɔbua amɛ. Yoo, tsɛmɛi, tswa, ni omanye aba wɔ fɛɛ. Atsɛɔ mi Chief Nii Ayi. Mifata. Yoo, ni otsɛ mɔ ofainɛ bɛ, wɔ mɛi ni wɔba nɛɛ najiaŋ nɔ sane nɛɛ ni. Otsiami. Baba. Oo, onu diɛŋtsɛ. Wɔnɛ mli mɛi diɛŋtsɛ. Wɔ. Onu diɛŋtsɛ wɔ nyɛmimɛi anaawielɔi diɛŋtsɛ amɛbi akɛ wɔkɛɛ wɔha amɛ omanye. Amɛba ni do kome wɔle amɛkɛ mi die. Lɛɛlɛŋ eshɛ wɔmaŋ afi. Ni amɛba nɛɛ lɛ akɛ wɔle bɔ ni amɛfeɔ lɛ. Aji wɔlako gbɛ mli kwɛ kwɛ. Shi ni miitao wɔfee amɛ too fioo. Shi ni ala gbɛ mli wɔfee nii tamɔ mɛi gbogbo ni wɔbɔle gbonyo. Wɔbaamia wɔhiɛ kɛ ni wɔmɛtsɔ mli nakai oo. Kɛ agbele gbɛ mli yɛ koni agbɛnɛ wɔmɔ sɔ ni amɛbawa wɔ kɛshi jama. Amɛba ni do kome wɔle amɛkɛ mi die nyɔ wɔ. Amɛshɛ wiemɔ kpakpa ni amɛkɛyɔɔ wɔ kɛha mɔ. Wɔŋma amɛ gbɛ koni amɛkɛshwie wɔhiɛ. Kɛ amɛgbe naa wɔ wɔyɛ naagbai pii yɛ biɛ. Wɔkɛbaashwie amɛhiɛ ejaakɛ amɛyɔɔ ni wɔyɔɔ. Wɔkɛbaashwie amɛhiɛ, wɔle akɛ wɔkɛ amɛ, amɛbaabɔ mɔdɛŋ ni amɛtsu nii ni amɛya wɔ. Wɔ ni sha. Wɔbi eblɛ oo. Amɛ amɛnyiɛ. Yoo, tsɛ mɔ ni eshɛ, tsɛ mɔ akɛ wɔkɛ eshɛ. Wɔna wielɔi fɛɛ mli nɛɛ, wɔnyɛmimɛi kɛ ni baawie wɔnaa. Yes, wɔ constituency chairman baawie wɔnaa fioo. Wɔ MP hu baawie wɔnaa kɛkɛ. Wɔ welfare committee bii ni jɛ Ga kɛba, amɛ hu amɛbaawie region kɛ His Excellency. Yoo, tsɛ mɔ ofainɛ kɛ gbɛ ka bɛ, wɔkɛ gbɛ baa wɔ constituency chairman, koni bɛ, eji shishi awo, kɛ gbɛ ka. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Otsiami ejɛ. Tsɛmɛi, ofainɛ, hani eshɛ onukpai nɔ akɛ, bɛ kɛ sane nɛɛ amɛyana wɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔji bɔfoi ni His Excellency John Dramani Mahama office efã wɔ akɛ wɔbadamɔ najiaŋ koni wɔkɛ Kpone NDC kɛ yɛ MP lɛ, ni ji nyɛhiɛdamɔlɔ yɛ Ga Wokpe he lɛ, wɔkɛ lɛ abatsa yaa. Efee akɛ afi fɛɛ afi lɛ kulɛ, ekolɛ MP lɛ pɛ baa. Shi afi nɛɛ in particular, wɔle ta ni ka wɔhiɛ akɛ ta wulu yɛ ni wɔku. Hewɔ this year NDC lɛ, a decide akɛ abaa form welfare committee koni wɔwa constituencies lɛ at every level. Hewɔ ni eba lɛ akɛ eshɛ afi, tamɔ nɔ ni afeɔ lɛ daa nɛɛ ni eshɛ, abaaye Hɔmɔwɔ. His Excellency John Dramani Mahama, ekɛɛ akɛ daabi, afi nɛɛ lɛ, ehaaa ni MPs lɛ pɛ aya. Shi ebaafã mɛi koni lɛ hu nɔ ko fioo ni eyɔɔ ni ekɛbaafata he lɛ, ni akɛba koni eha ni wɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ afee fɛfɛo. Nɔ fɛɛ nɔ aya bɔ ni esa. Hewɔ bɛ no ji nitsumɔ ni atsu wɔ ni ekɛ e request aloo e nidimɔ akɛ kɛ hiimɛi lɛ te shi ni amɛsɔle, amɛsɔle, amɛkai NDC, ni amɛkai MP lɛ, lɛ hu koni kɛ akɛ daa shweshwe ni asɔle lɛ, akai wɔ yɛ sɔlemɔ mli. Koni ta ni ka wɔhiɛ, ni ji oshiki lɛ ni abaafɔ December 7 lɛ, be ni abaagbe naa kunimyeli ebafee NDC lɛ nɔ. Bɔ ni afee ni wɔmaŋ nɛɛ ni ji Kpone kɛ Ghana maŋ muu fɛɛ, wɔmama kpakpa, wɔmama fɛfɛo ni wɔyɔɔ, wɔka wɔkɔ wɔbu ekoŋŋ ni maŋbii lɛ, wɔna miishɛɛ. Hewɔ bɛ kɛ nyɛna wɔ yɛ biɛ nɛɛ, on behalf of the team lɛ, nitsumɔ ni atsu wɔ, Ofainɛ, no ji nɔ ni hewɔ wɔba. Hewɔ wɔhiɛ wɔdɛŋ abele kotokui agbagboi, 150 kilograms lɛ, kɛ hemɔtsuru, kɛ daji, kɛ nibii ni wɔkɛbafata MPL nɔ he. Koni wɔkɛbaha onukpai kɛ, fɛɛ kɛ other things lɛ, kɛ MPL lɛ wɔbaatsɛ kɛfata he. Koni eha ni wɔ Hɔmɔwɔ ni wɔbaaye afi nɛɛ, kɛ akpiti ni ashwã, ekɛ akai NDC. Koni afi nɛɛ, kunimyeli abafee wɔnaa. Miida nyɛ shi. Nuumo. Ofainɛ, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye wɔ. Kɛ wɔdamɔ biɛ shwane nɛɛ, wɔnyɛ lɛ fɔŋ. Shi NDC ni yɔɔ Kpone Katamanso fɛɛ, kɛjɛ Oyibi Baleshi kɛbagbe Apollonia, kɛmiibote Gɔnte, kɛya Degɔ, kɛbagbe Kuɛtɛ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ ni wɔyɔɔ biɛ shwane nɛɛ. Wɔnyɛ lɛ kuku. Afi eshɛ. Ni afi eshɛ tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, wɔkɛ nyɛ shinaa, ni wɔkɛ nyɛ yaa wɔbaa daa afi. Wɔkɛ afi eshɛ, wɔba ekoŋŋ, ni wɔbata nyɛdɛŋ, ni wɔkɛ nyɛ ashina, ni wɔha nyɛle akɛ, leebi oo, shwane oo, gbɛkɛ oo, wɔkɛ nyɛ nɔŋŋ. Ejaakɛ NDC yɛ Kpone Katamanso lɛ, kɛ nyɛbɛ mli lɛ, ehiii. Nyɛ ni nyɛnyiɛ wɔ leebi, shwane, gbɛkɛ. Hewɔ shwane nɛɛ kɛ wɔba, afi eshɛ. Wɔkɛɛ wɔmiiba, ni wɔbawa, tamɔ bɔ ni ayeɔ afi lɛ kɛ agbe, ni wɔkɛ nyɛ aye afi. Shi bɔ ni miwie lɛ, wɔyɛ shweenaa nii nɔ ko ni ka wɔtsui naa, ni wɔmiitao wɔkɛ nyɛ awie. No ji, after every 8 years lɛ, anɔkwale, atsakeɔ power. Hewɔ wɔmiikpa nyɛ fai. Wɔmaŋtsɛmɛi kɛ wɔmaŋ onukpai. Afi nɛɛ lɛ nyɛwaa wɔ. Nyɛwaa wɔ. Wɔle akɛ oblanuu ko yɛ other side lɛ hu eba. Ni ekpa akɛ sɛi nɛɛ baaha lɛ. NDC yɛ Kpone Katamanso lɛ, wɔmiikpa fai. Afi nɛɛ, bɔ ni eji, bɔ ni eyɔɔ fɛɛ, wɔkɛɛ nyɛwaa wɔ. Wɔle akɛ nɔ ni mli wɔyɔɔ yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, jeee Kpone maŋ nɛɛ pɛ shi Ghana in general lɛ, nibii mli ehiii. Nibii pii ekpɔtɔ efite. Wɔmiikpa fai ni nyɛwa wɔ, ni wɔ President John Dramani Mahama awo lɛ ekoŋŋ ni ebata sɛi nɔ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, wɔnyɛmi nuu, wɔbi, wɔ papa, kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni enyiɛ NDC yɛ Kpone Katamanso, Honourable Joe Tee, ni lɛ hu eta sɛi nɔ as MP ekoŋŋ. Hewɔ shwane nɛɛ kɛ wɔba, wɔnyɛ lɛ fɔŋ ko shi moŋ, wɔ hu, nɔ ni wɔmiibi, ni mɔ onukpai, nyɛ hu nyɛkɛwa wɔ. Jeee nɛ wɔmiifee, wɔmiibɔ wɔhe mɔdɛŋ moŋ shi kɛ nyɛbɛ mli lɛ, ebahiii. Hewɔ kɛ wɔba shwane nɛɛ, nɔ ni wɔnyɛmimɛi bawie kɛtsɔ hiɛ, presentation, tamɔ bɔ ni wɔfeɔ daa afi lɛ, no wɔbaafee shi wɔ hu wɔkɛ wɔshweenaa nii ekome efata he. Akɛ afi nɛɛ lɛ, bɔ ni eyɔɔ, bɔ ni eji fɛɛ, nyɛpia wɔ ni NDC aba power. Last 4 years ni President John Mahama ba kpokpaa nɛɛ mli lɛ, ewie nibii komɛi. In fact, Kpone maŋtsɛ kɛ nibii komɛi fɔ ehiɛ. Water problem ji nɔ ko ni maŋ nɛɛ mli is a major issue. Ni eba Kpone maŋbii naa waa. Ahu eha promise, President Mahama ha promise akɛ kɛ eba, akwɛ ni asaa nakai nii. Shi ayaju wɔ, tamɔ bɔ ni nyɛle. Afi nɛɛ lɛ, wɔkɛɛ wɔkpɛlɛ, shi ni wɔkpɛlɛ, kɛ wɔba, Bɔ ni ewie lɛ, nyɛshiɔ akɛ ebaatsu yɛ mli. Ni kɛ nyɛwieɔ nɛɛ, atsu kɛjɛ President Mahama office aba, kɛ from national, ababi wɔ problems ni yɔɔ Kpone. Ni esa ni kɛ eba ni ekwɛ ni asa. Wɔkɛ nakai information lɛ, wɔkɛma je. Shi ebaaba, lɛ diɛŋtsɛ ebaaba. Esa ni mikwɛ 27th of this month, ni ji next week, eba Kpone maŋ nɛɛ mli shi ekɛ wɔ Hɔmɔwɔyeli lɛ, eyafee, eya clash. Hewɔ bɛ abaa postpone ni atao gbi kpakpa ni eba ni ekɛ nyɛ aba shi naa. Hewɔ wɔmiikpa nyɛ fai, kɛ wiemɔ baawa biɛ. Wɔ nɔ ni wɔbiɔ ji nyɛwaa wɔ. Nyɛwaa wɔ MP lɛ ni wɔnyɛ wɔ win. Eko shi mɛi komɛi ni aba ni anyiɛ he lɛ, amɛmiishwɛ kɛkɛ. Shi ole akɛ wɔsɛɛ lɛ, wɔnɔ, no ji wɔnɔ. Tswa, omanye jɔ abla. Yoo, Chairman. Ofainɛ, be mli ni mijie hiɛnaa biɛ kɛtsɔɔ, miwo shitramɔ toi nɔ akɛ wɔ Alhaji Noga, Regional Treasurer, ni lɛ efata Welfare Committee lɛ yi lɛ, be shɛ ni eyasɔle. Ofainɛ, eba wɔteŋ. Alhaji, ofainɛ, no we bi shia kpɛ. Yoo, Chairman, ofainɛ, dani anunyam gbɔmɔ Joseph Akwete Tetteh kɛ enaa wiemɔ baaha wɔ koni wɔŋɔ nii ma nɔ kɛkɛ wɔbi gbɛ. Tamɔ bɔ ni wɔ welfare bii lɛ amɛgbe amɛkɛɛ. Leebi nɛɛ, shwane nɛɛ kɛ wɔyɛ biɛ, wɔyɛ opposition moŋ. Ahaa. Shi wɔhiɛ Coke 10 crates. Wɔhiɛ Fanta 10 crates. Wɔhiɛ malt 20 crates. Wɔhiɛ tsina agbo kome. Wɔhiɛ abele kotoku agbo agbo lɛ 20, 20. Nakai nɔŋŋ wɔhiɛ ehe ntsu 4 gallons lɛ. Nakai nɔŋŋ wɔhiɛ Heineken lɛ hu 20 crates. Wɔgbɛkpamɔ ji akɛ abɔ mɔdɛŋ ni eshɛ mɛi fɛɛ anɔ. Titri, agbo 10 ni feɔ Kpone maŋ kɛ agbɛnɛ wɔyei kɛ wɔwulɔmɛi kɛ Nii Kpone kɛ Nii Maŋkralo. Nakai nɔŋŋ party lɛ to egbɛjianɔtoo akɛ mɛi ni shiɔ kpo lɛ nɔ ni kpo lɛ feɔ Kpone, shi jeee biɛ amɛyɔɔ hu lɛ, amɛ hu abaato egbɛjianɔtoo koni nibii nɛɛ, eko ashɛ amɛnɔ. Agbo 10, agbo fɛɛ agbo baana abele kotoku agbo lɛ ekome. Ebaana mineral two crates, Coke ekome, Fanta ekome, kɛkɛ agbɛnɛ malt kome, kɛkɛ akɛ nutsu lɛ hu gallon agbo lɛ ekome eshi nɔ. Wɔyei lɛ kɛ wulɔmɛi, amɛ hu amɛbaana abele kotoku agbo lɛ ekome. Amɛbaana Heineken adeka enyɔ kɛ malt kome. Nɔ ni baashɛ, no baaya Nii Kpone kɛ Nii Maŋkralo dɛŋ. Nɔ ni pɔtɛɛ ni baaya Traditional Council lɛ dɛŋ yɛ wɔnifeemɔ nɛɛ mli ji, tsina nu agbo kome lɛ ni ŋmɔ shi yɛ agbo lɛ naa, kɛ Kaase Bridge adeka kome nɛɛ, kɛ ŋlɛ ni ka nɔ nɛɛ. No hewɔ tsɛmɛi, tamɔ bɔ ni ejeko yɛ wiemɔ mli lɛ, nibii ni anunyam gbɔmɔ Joseph Akwete Tetteh kɛ constituency chairman kɛ executives lɛ kɛ party bii lɛ, kɛ nɔ ni wɔ His Excellency John Dramani Mahama kɛba ni amɛkɛbaatsi Hɔmɔwɔ yeli lɛ sɛɛ nɛ. Ofainɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Hewɔ nyɛfainɛ, anunyam gbɔmɔ baaye gbɛ, kɛ gbɛ naa kɛkɛ bɛ, wɔbaatu nɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, kɛ wɔ kɛkɛ fa biɛ, kɛ wɔje kpo wɔtee agbɛnɛ naa. Kɛ wɔsha fo kɛkɛ, wɔshi ha. Nyɛfainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Anunyam gbɔmɔ. Okay, oyiwaladɔŋŋ. Tsɛmɛi, nyɛfainɛ miiba nyɛdɛŋ omanye. Onukpai yɛ wiemɔ ko ni amɛwieɔ akɛ kusum gbooo. No afi hu eshɛ. Daa nɛɛ wɔbaa, every year wɔbaa, wɔbafeɔ. Wɔmɛɛ akɛ election year, daa nɛɛ wɔbaa. Afi nɛɛ hu lɛ, Hɔmɔwɔ a-launch, Hɔmɔwɔ waa ni aha wɔle akɛ, afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, esa ni tsakemɔ aba. Anɔkwale hu akɛ, wɔna tsakemɔ kɛjɛ Kplejoo lɛ time kɛbashi bianɛ, wɔna akɛ afi nɛɛ Hɔmɔwɔ, ebaaŋɔɔ waa diɛŋtsɛ. Well, I'm not surprised akɛ wɔ papa JM etsu mɛi ni amɛbaye wɔ nitsumɔ nɛɛ odase. Last year nɔ ni wɔfee lɛ, region lɛ ba. Shi nɛɛ ajɛ gbɛ atsu committee muu akɛ amɛ hu aba ni amɛkɛ wɔ abatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Ntsɔɔ akɛ JM sumɔɔ sane. JM sumɔɔ Kpone Katamanso bii asane. Mikaiɔ akɛ, 2012, time ni JM ji vice president lɛ, Kpone Katamanso aha wɔ district assembly. Ni kɛ akɛɛ nɔyaa fɛɛ jɛ district assembly lɛ. Aha wɔ district assembly. Bɔ ni afee ni Kpone hu lɛ, wɔ development aba Kpone kɛ community aloo Kpone Katamanso fɛɛ. Anɔkwale etsɛɛɛ wɔkɛshi power. Shi nakai short time lɛ po lɛ, wɔna Kpone SHS, wɔna development hu yɛ other places. Ni wɔshwɛ ji akɛ kulɛ ni wɔshi power ni NPP bii lɛ ba, kulɛ esa ni amɛtsa wɔnitsumɔ ko kpa. Amɛkɛ ni amɛle too ni wɔhiɛ ni wɔkɛ create constituency lɛ, aloo district lɛ, aloo vision ni ha wɔ create, aloo wɔha Kpone district lɛ, ni amɛle hewɔ, amɛshi nitsumɔ, amɛfɔ shi. Bianɛ Kpone Katamanso hu lɛ, constituency lɛ ele. Jeee nɔ ko ni yɔɔ bianɛ. Ni madamɔ biɛ ni mawie akɛ, development ni baa, nɔ ni mina ji resources ni baa district lɛ mli lɛ, eshɛ nɔ. Wɔyi fa fe Kpone, Tema. Three constituency fɛɛ wɔyi fa fe amɛ. Shi Tema yɛ metro, ni amɛyɛ municipal. Ona akɛ resources ni baa, efa ni agba. Shi naa wɔ ni municipal pɛ wɔyɔɔ. Wɔ level ko eshɛ metro. No hewɔ ni resources baa. Kɛ otee Tema hu lɛ, the same, wɔyi fa fe amɛ. Shi amɛyɛ three MPs. Ni amɛna three common funds. Ni eba. No, shi wɔnɔ, ekome lɛ nɔ, akwɛ o size. Wɔ ni ba, nakai nɔŋŋ amɛ amɛna. No hu fata he ni ha development lɛ, eshɛ bɔ ni esa ni eshɛ. Eyi he ko ahu, ni mɛi ni nyɛkwɛɔ Facebook, WhatsApp, nyɛna akɛ mibi questions mi yɛ parliament. Kɛha wɔ roads lɛ, kɛ wɔnu ni baa Kpone, no hu biɛ ni mibi minister he nii, eha mi yiŋtoo. Ekolɛ last year, March, ekɛɛ abaatsu he nii. Shi no hu eho, minyɛ saa hu, ehiii nɔ ko feemɔ. No, makpa shi tramɔ shi akɛ, wɔna NDC as developmental agent. Aloo wɔna JM, ejuma pawura, aloo ejumawura lɛ kɛkɛ efeɔ. Once ni esumɔɔ Kpone Katamanso hu lɛ, makpa fai akɛ wɔ fɛɛ wɔpia JM, bɔ ni afee ni kɛ eba development ni ehia aba Kpone Katamanso. Nɔ ni ma appeal maha JM, kɛ maŋtsɛmɛi kɛ mi bagbe ji, esa ni wɔ district ni wɔyɔɔ bianɛ, wɔ ni wɔna a increase level lɛ, kɛya at least metropolitan status. Kɛ wɔnyɛ wɔkɛtee ŋwɛi, amɛ resources, common fund amɛna, efa fe municipal. Municipal nɔ fa fe district. Be makɛɛ aha wɔ two municipal assemblies, aloo nɔ ko shi, wɔkɛ nii baaje shishi. Kɛ aya hiɛ, ebala akɛ esa ni aja constituency lɛ mli lɛ, kɛkɛ agbɛnɛ obaanyɛ obi municipal, because MP kome nyɛɛɛ serve two district assemblies. For now lɛ, wɔbaa appeal aha wɔ metropolitan assembly. Wɔmabi akɛ, kɛ be lɛ shɛ, wɔ maŋtsɛmɛi kɛ onukpai fɛɛ abaawa wɔ. Ni wɔnyɛ wɔappeal nɛkɛ sane nɛɛ, wɔkɛfɔ JL biɛ ni lɛ akɛ baafee. Maŋ sane amɛna nakai foresight ni amɛha wɔ district nakai nɔ kɛ wɔkɛ nɔ ya mli. Ni wɔbaafee, wɔna fee ni nɔyaa aba Katamanso constituency nɛɛ. Ŋtamɔ biɛ akɛ nyɛbi ni jɛ Kpone maŋ nɛɛ mli le constituency lɛ shikamɔ, le wɔ akrowa hu naagba. Makɛɛ akɛ I'm the best person to continue to lead this constituency. Ni struggle ahu because wɔ government hu bɛ power. Maŋ ni efee tamɔ tɔlɛ naa fa, aloo enaa wa. Makpa fai akɛ nyɛbapia mi ekoŋŋ. Wɔna fee ni kɛ mitee lɛ, kɛ wɔ nibii ni hiaa wɔ fɛɛ baafɔ wɔ government lɛ hiɛ. Wɔna fee ni wɔnyɛ wɔna development kpakpa. Etsɛŋ wɔbaaba kpaa, wɔbaa start wɔ campaign. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ onukpai klɛŋklɛŋ. Ni wɔba nyɛdɛŋ jɔɔmɔ, ŋaawoo. Wɔna fee ni kunimyeli afee wɔnɔ. Bɛ afi lɛ mli nɔ wɔyɔɔ. This week, kɛ wɔje shishi, ni ji Monday kɛyaa fɛɛ, nyɛbaanu wɔ. Wɔbaaba, ni wɔkɛ nyɛ abaye afi lɛ bɔ ni wɔfeɔ lɛ daa. Ni kɛ nyɛ nɔ yɔɔ biɛ nɛɛ. I'm with you. Kɛ problem ko aloo suggestion ko ni nyɛ feel akɛ esa ni nyɛ asɛɛ nɔ mɔ, kɛ nyɛba, wɔbaabo nyɛ toi, ni wɔkwɛ bɔ ni wɔbaajaje wɔmaŋ. Thank you very much. Ofainɛ, ofainɛ, onu miishɛɛ, miisɛɛ kɛ shitamɔ lɛ akɛ bɛ, amina gbɔmɔ eyi bi. Wiemɔ fɛɛ kɛkɛ ji akɛ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛnɔ ji lɛ. Be eshɛ ekoŋŋ, ebaafutu wɔ aahu kɛyashɛ be ni wɔbaagbe afi lɛ naa. Ŋmɛnɛ wɔyɛ afi yeli mli, kɛ wɔje afi lɛ nɔ, ebaaba hiɛmɛiji anajiana, koni awo aflɔ baashwie nɔ kɛ NDC lɛ fɛɛ, bɔ ni afee ni oshiki ni abaafɔ nɛɛ, ni kunimyeli afee wɔnɔ. Enibimɔ ni ebi aha lɛ, ekɛɛ bɔ ni afee ni Kpone Katamanso lɛ, nine akpele. Wɔkɛ hiɛmɛiji lɛ sɔle hu lɛ, asɔle. Ni JM awin, koni moŋ lɛ, awo wɔ municipality lɛ nɔ, kɛya Metro, kɛkɛ nibii krokomɛi ni baashɛ, yɛ be ni sa mli lɛ, fɛɛ bɛ ebashi nɔ. Ofainɛ nyɛtswa ni omanye aba. Otsɛmɛi, koni eshɛ wɔ NDC bii ni ba wɔ, amɛyiwaladɔŋŋ, amɛyiwaladɔŋŋ shi kulɛ wɔbaawo ŋaa, shi amɛkɛɛ kɛ amɛje shishi, amɛbaaba koni wɔwo amɛ ŋaa, wɔkɛ wɔŋaawoo lɛ baadamɔ. Koni kɛ abaaje campaign shishi naa kpo. Ɛlɔ tsɔ, kɛ abaaje campaign shishi naa amɛkɛɛ, amɛba koni wɔkɛ wɔŋaawoo aba. Shi nɔ ko pɛ ni makɛɛ ji, be mli ni chairman yi wɔ, ekɛɛ, Ajuame. Nakai Ajuame ni ekɛɛ, amɛtara biɛ ni amɛkɛɛ Ajuame. Kɛ hebulɔ ebu he jogbaŋŋ, abaaju. Kɛ hebulɔ ebu he jogbaŋŋ, abaaju. Ehewɔ amɛ moŋ, amɛgbee amɛhe shi, shi jeee mɔ ko ni ju. Ehewɔ nakai wiemɔ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛ amɛji yɛ, akɛ Aju wɔ. Amɛji yɛ, amɛbu nii ahe jogbaŋŋ. Naa kɔ. Ehewɔ okwɛlɔ, ehewɔ nakai kɔŋgbɛ kɛ nyɛfealɔ. Wɔkɛ enɛ baaha ni ŋmɛnɛ. Nyɛtsɔɔ wɔ nibii nyɛba, shi wɔnako aloo ji wɔle. Ehewɔ mabi ni hiɛmɛiji kɛ ale nɔ ni mɔ ko yɛ wiemɔ ko lɛ. Koni ewie kpaa shi akɛ kɛ wɔji kɔ ya ko lɛ naa, wɔbaaku wɔsɛɛ ko. Ehewɔ kɛ mɔ ko baanyɛ, mɔ ko yɛ ŋaawoo, nyɛ ŋaa nɔ ko lɛ, kɛ amɛba wɔsɛɛ, mawie. Yoo, mina akɛ nyɛmɛi kɛ nɔ ko tsɔ ko bɛ. Ehewɔ, do akɛ wɔ akɛ, nibii lɛ wɔna kɛ wɔhiŋmɛi. Shi atu ko abɔ, shi moŋ akɛ kɛ wɔji ko ni wɔba nɔ, wɔbaakpa wɔnyɛmi, former Honorable Alex Nii Adda fai ni eda nyɛba shia. Kɛ, wɔye kpa wɔshwie nibii a. Ofainɛ, mina coat fioo yɛ. Yoo, tsɛmɛi. Ofainɛ, ni odu ni eshɛ wɔnyɛmimɛi NDC bii lɛ adɛŋ akɛ shi mijwɛŋmɔ Kpone Traditional Council lɛ kɛ Kpone maŋ muu fɛɛ naa, wɔmiiŋɔ shidaa wɔkɛha amɛ akɛ shi ni eshɛ wɔ afi yeli lɛ, amɛkai maŋ akɛ shi daa afi lɛ amɛkɛ wɔ ni shira. No ni amɛkai wɔ, nɔ ni sa feemɔ, amɛbafee amɛha hiɛmɛiji lɛ. Hiɛmɛiji lɛ kɛɛ shi amɛyiwaladɔŋŋ, amɛnine akagbo. Amɛkai wɔ bɔ ni afee koni wɔsɛɛ agbɔ kɛji wɔkpe ko lɛ, nɔ ni amɛkɛba, efa fe nɛkɛ, koni kunimyeli ni wɔkɔ wɔshwieɔ, ni efee wɔ fɛɛ wɔnɔ. Amɛkɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Tswa omanye aba. Onu shi, wɔnyɛmimɛi NDC bii adɛŋ akɛ, ŋmɛnɛ aba nɛɛ, esa ni abɛna wɔ Nii Kpo yɛ biɛ nɛɛ shi efee tamɔ be ni wɔyɔɔ, wɔna Ethiopia, Ethiopia lɛ, be ni wɔlɛ hu enyɛ eko ni yɛ shia. Wɔkɛ wɔkwɛ biɛ nɛɛ nɔ wa, wɔsɛɛ be ni wɔ, abaaje campaign shishi ni abaaba. Abaaje. Shi moŋ shɛ yoo ko be ni kɛ wɔkɛfɔ amɛhiɛ. Kɛ amɛkɛjɛ be naa, dani kɛ amɛbaaje amɛ campaign feemɔ shishi ni amɛkɛ Nuŋua We akɛ community center efite. Traditional council lɛ tɛŋŋ kɔ wɔdɛŋ efee kɛ wa ni eyɔɔ. Wɔkpa amɛ fai. Wɔya maji kroko ma nɔ loo naa akɛ office ni yɔɔ jɛi eda fe Hewaa. Ni amɛ president sɛɛ kɛ, baka kɛ wɔ minister sɛɛ kɛ, ni amɛ hire hei komɛi. Afeɔ meeting sɛɛ, jɛmɛ sika ni abiɔ. Kɛji amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛkpe nɛɛ ni amɛha wɔ, wɔna agbo. Municipal assembly sane resources kɛ nibii, enɛ lɛ wɔbaanyɛ wɔkpe ojogbaŋŋ, wɔbaakpa nyɛ fai. Ni no nyɛkɛwo nyɛ manifesto. Kɛji ŋmɔ ko nyɛkɛwo asɛɛ. Kɛji ŋmɔ ko nyɛkɛwo asɛɛ. Nyɛtaoɔ eko. Eko ni nyɛkɛwo jɛmɛ, nyɛkɛ nyɛkɛwo ama. Nyɛkɛ wɔna, wɔna kɛkɛ. Nyɛkɛwo fɛɛ mɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔbaakpa, wɔbaakpa wɔ nyɛmi, wɔkɛ lɛ yɔɔ shia kɛjɛ party ɔkɔ yɛ wɔteŋ. Blati mo fa yi mo sɔle ya. Onu wɔkɛ party. Ona mo tete, omanye sɔŋŋ ni. Wɔ shia ni. Ni otsɛ mi, ofainɛ ba koni. Thank you. Yoo, tsɛmɛi, ni sɛɛ, ofainɛ, enɛ wɔshɛ, midamɔ NDC lɛ najiaŋ, miiŋɔ shidaa kɛha hiɛmɛiji lɛ. Akɛ lɛɛlɛŋ shwane nɛɛ ni wɔba nɛɛ najiaŋ nɔ, nyɛfɔa wɔ atuu. Nɔ ni sa akɛ tsɛ kɛ bi awie lɛ, nyɛkɛ wɔ awie. Wɔsɔlemɔ ji akɛ wɔbi lɛ shimɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni nyɛbaafee, ni afi lɛ baafee srɔto ko lɛ, nyɛbɔ mɔdɛŋ nyɛfea. Ni toiŋjɔlɛ ni yɔɔ biɛ, ni eka nyɛ nii. Ofainɛ, nyɛhaa wɔsɔlea. Wɔŋtsɛ, ekoŋŋ wɔŋɔ shidaa ni fe shidaa fɛɛ wɔha bo. Okɛɛ he ni mɔ kome aloo mɛi enyɔ akpe yɛ, oyɛ amɛteŋ. Lɛɛlɛŋ shwane nɛɛ wɔbakpe wɔkɛ wɔnibimɔi ni ebashwie Nii maŋ hiɛ. Eji wɔsɔlemɔ akɛ afi ni wɔmiitao wɔye nɛɛ, Efee afi ni wɔbaabɔle kutu wɔkpe. Kpaa fɛɛ kpaa ni wɔbaagbala, ebashwie wɔhiɛ. Kɛ wɔje bu lɛ, wɔje nu. Kɛ wɔye eko ni wɔnu lɛ, wɔkɔji anɔ ajɔ wɔ. Tswa Ofe ji wɔsɔlemɔ hu akɛ, wɔ akɛ party lɛ, ole wɔhiamɔ nibii. Be mli ni wɔshiɔ biɛ wɔya, nibii krokomɛi fɛɛ ni eshwɛ, esa ni wɔfamɔ he najiaŋ. Bo kɛ wɔ awie yɛ kɔmi amli. Fo wɔhe akabatsa, ni okɛ wɔ ashɛ wɔshia mli, kɛ he srɔto ni wɔya, yɛ Nyɔŋmɔ Tsɛ, Bi kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ gbɛi amli. Amen. Agoo. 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 Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Wɔfɛɛ wɔgbe kome. Lɛɛlɛŋ wɔbaye nibii ni akɛba nɛɛ fɛɛ he odase. Wɔyi, maŋ hiɛnyiɛlɔ ni ji Honorable Mahama, ewuladɔŋŋ kɛ egbɛnɛ ni efɔ ni amɛbakwɛ wɔ, esa afeko eko dã. Shi kɛtsɔ enɔ nɔ wɔna akɛ esumɔɔ wɔ lɛɛlɛŋ. No hewɔ ni esumɔɔ wɔ kɛ afi nɛɛ NDC lɛ power wɔkɛha amɛ. Atswa dã, atswa dã. Wɔkɛha amɛ. No hewɔ, nɔ ni afi, nɔ ni atee, nɔ ni akɛfi fɛɛ, tsina yɛ efo mli. Atswa dã ekoŋŋ. Ɛhɛɛ. Agoo. Wɔkɛje tsɛre, NDC party kɛ hiɛnyiɛlɔ kɛ wɔnuŋtsɔ nuu ni kwɛɔ fɛɛ. Nii Tɛtɛ Otu kɛ sranɔbii kɛ wɔ kɛ mɔ fɛɛ mɔ akɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Agoo. Tswa, omanye aba. Ataa mɛni shwɛ o. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Baron. Yes, sir, boss. Kɛ kome ko. Asi. Ja ko na to le. Ɔma ba yi pa yɛ, ɔma ka mi pa yɛ. You are blocking us. Pasa, pasa. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Hello. Agoo. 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 Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Wɔfɛɛ wɔgbe kome. Wɔkpa bɔlɔ kome kɛtsɔ Tswa Ofe. Kɛba edɛŋ jɔɔmɔ. Kɛshwie wɔnifeemɔ nɛɛ nɔ. Belɛ Tswa Ofe, oji okunyaŋke, ni okete jeŋ, ni okete jeŋ, ni okpele jeŋ, nɔ ko bɛ ni yɛ ni bo fɛɛ. Wɔtsɛ bo, ni oba wɔteŋ. Naa shi ni wɔdamɔ nɛɛ, wɔdamɔ shi yɛ Tswa Ofe ohiɛ. Wɔmiikpa fai, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee yɛ biɛ ni efee omanye. Kɛjɛ Laŋma kɛyashi Shwilao, kɛjɛ Woi kɛyashi Gbɔnshi, miitsɛ nyɛ fɛɛ. Kɛkɛ mibi oji mi kɛ na fɔsa. Fioo ni matsɛ be lɛ nyɛ fɛɛ ni. Aya Kpotsɛ, Osabu, Klan, Naaduo, Nyankɔmle, miitsɛ nyɛ, nyɛ fɛɛ ni baako nyɛnua. Ashikpa Ajaku, Afo Kamfla, Ablomau, Adade, Okuja, kɛ Ŋa Fioo Klopɔŋ, nyɛ fɛɛ nyɛdaa nɛɛ. Ashikpa Ajaku, miitsɛ bo, baako nu eshɔ bi. Kɛta ŋmɛnɛ otsi lɛ, wɔkɛ bo. Naa nibii sɔŋŋ ni NDC party bii lɛ ni ji Kpone Katamanso amɛkɛba. Secretary kpɔtsi shika ko amɛ dada ki ma lu ba ma lu tsɛ kpɔ shika ko la omo ye miitsɛ bo. Naa ye, naa ye. Naa ye, naa ye. Naa ye, naa ye. Wo nabii ji wɔ. Wɔkɛ adesa ko bɛ sane, shɔŋ bi wɔkɛyɔɔ sane. No wɔkɛ wo nabii kpɔ shɔ, sesa gbɛ lɛlɛ. Jeee nɔ ko wɔtsɛɔ nyɛ nɛɛ, shi lɛɛlɛŋ, wɔyɛ party enyɔ ni shi akan yɛ wɔ Ghana, ni ji NDC kɛ NPP. Mɛi ni shwɛ lɛ amɛwa wɔ, wɔ fɛɛ wɔkɛyaa hiɛ. Shi ŋmɛnɛ NDC eshɛ Kpone Katamanso. Ni eba ni ena traditional council onukpai akɛ ebɛ ebaye amɛ afi. Ehiɛ tsinamɔ, ehiɛ bele, ehiɛ mutsuru, ehiɛ ŋmɛ, ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ ko ni akɛyeɔ afi. Traditional council kɛ Nii Tɛtɛ Otu Sra nɔ bii kɛ wɔ kɛ amɛ amɛyiwaladɔŋŋ. Amɛyiwaladɔŋŋ, amɛnɔ bɛ. Kɛ amɛje bo amɛje nu nɔ. Amɛya amɛnɔ akɔja nɔ ajɔ amɛ. Kɛ amɛgbala gbɛ bashwa amɛmli shi. Kɛ amɛkɔ futa efee agblamɔ. Nɔ ko nɔ ko bɛ ni baatsi amɛgbɛ yɛ afi nɛɛ vote nɛɛ mɔ nɛɛ mli. Nɔ fɛɛ nɔ ni baatsi amɛgbɛ, afo mli, afo mli, afo mli, afo mli. Ni kunimyeli afee amɛnɔ. Tswa ni omanye aba. Sheriff. Ni tsina lɛ. Tsina, tsina. With the big animal. Okay, all right. Hey. Oh, tsina ni wɔtɔ eba mli. Okay, but don't worry myself. Yeah, it's okay. It's okay. It's okay. Okay, but what feeling? Okay, all right. Eja, eja. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Thank you. Onyɛ nɔ ni wɔkɛya. No, wɔba. Bɛla sɛɛ. Amɛ, come on. Amɛŋɔ kɛ list. General, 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 hey, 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 Yo. No, oyɛ live yɛ Kpone TV nɔ, bɛ Kpone Hɔmɔwɔ Festival 2024. Egbɛjianɔtoo nɔ naa, ŋmɛnɛ abafee presentation kɛha Traditional Council, the Member of Parliament kɛ NDC, ebafee presentation kɛha Kpone, towards Kpone Hɔmɔwɔ Festival 2024. Kɛ okwɛ bɛ, obaana akɛ afee presentation pii, awie pii. Etsɔɔ akɛ shi afi lɛ nɔ eba nɔ, afi lɛ eba nɔ. Wɔkɛ mɛi enyɔ aloo mɛi etɛ ko baagba sane koni wɔkɛ wrap up wɔ video kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ mli. Ebaafee akɛ ŋmɛnɛ, enɛ yaba lɛ impromptu nɔ, wɔnyɛ wɔtsɛ wɔnyɛmi yoo, wɔ presenter kome, wɔsɛɛ ko. Ni ekɛke wɔ, shi nitsumɔ pii kɛ yɛ ni ebaatsu within the week. No ekashe gbeyei kwraa. Nitsumɔ pii kɛ wɔsɛɛ ko yɛ ni ebaatsu within the week. No ekashe gbeyei, ekashe gbeyei kwraa. Makwɛ akɛ mana mɔ ko, ni area sha, makwɛ akɛ mana mɔ ko ni. Pero va bien. Chairman, ofainɛ, ofainɛ. Chairman, live yɛ Koom TV. Wɔna akɛ afi nɛɛ kɛjɛ Kplejoo mli kɛbashi Gbɛmula ni abaaye afi lɛ, wɔna akɛ NDC etee nɔ. As chairman of the Hɔmɔwɔ committee, planning committee lɛ, wɔna akɛ nibii etee nɔ, nibii etee nɔ, nibii etee nɔ. Afi nɛɛ yeli lɛ efee ekroko kwraa, srɔto ko eba, tsake bo eba, wɔna akɛ afi nɛɛ ebaaŋɔɔ wɔ diɛŋtsɛ. Ŋmɛnɛ wɔna akɛ abafee presentation. NDC party lɛ, tsomu lɛ fɛɛ, makɛɛ party tsomu lɛ fɛɛ, akɛ ajɛ presidency. Aloo amɛhiɛnyiɛlɔ, kɛ amɛnaadaalɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, kɛ mɛi ni kwɛɔ constituency lɛ nɔ, amɛbafee presentation kɛha Kpone Traditional Council towards Kpone Hɔmɔwɔ Festival 2024. As chairman of the planning committee lɛ, mɛni wiemɔ okɛha NDC bii lɛ kɛ Kpone maŋ fɛɛ? Nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔbaada Kpone TV bii ashi. Wɔbaada NDC bii lɛ, amɛ party tsomu lɛ fɛɛ shi. Nɔ ko ni afeɔ daa, the political parties lɛ fɛɛ le akɛ kɛ eshɛ afi yeli lɛ ni kɛ amɛba. Ŋmɛnɛ NDC bii lɛ tsɔ hiɛ, amɛbaye council lɛ kɛ maŋ muu lɛ fɛɛ afi. Nɔ ni yɔɔ fɛo fɛɛ hu ji akɛ, amɛkɛ amɛnikeelii lɛ baha council lɛ pɛ, shi amɛkwɛ weku weku kɛ mɛi gbaŋgbaŋ ni yɔɔ maŋ mli. Amɛkwɛ weku lɛ, amɛkwɛ wɔyei, wulɔmɛi kɛ mɔ fɛɛ mɔ, enɛ nɔ, amɛkɛtsɔ council lɛ nɔ. Shi as committee, wɔkɛ wɔnane ma shi akɛ, abɔ mɔdɛŋ mɔ fɛɛ mɔ nɔ ayashɛ. Koni ekaba lɛ akɛ NDC bii lɛ kɛbaha council lɛ ni eshɛko maŋ lɛ, mɛi ni esa ni eshɛ amɛdɛŋ lɛ. Wɔkɛ wɔnane ma shi akɛ, ebaashɛ mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ. So, wɔbaadamɔ traditional council lɛ naa, as planning committee lɛ. Koni wɔŋɔ shidaa wɔha NDC bii lɛ akɛ, nɔ ni amɛfee lɛ, wɔhiɛ sɔ he, wɔmiida amɛ shi. Ni wɔmiifɔ nine wɔmiitsɛ amɛ akɛ amɛfata wɔhe, koni wɔye afi lɛ, koni wɔye lɛ, koni afi afee srɔto. Yoo, dani wɔbaaŋmɔ, wɔna akɛ kpaako wɔbote afi lɛ, shi dani wɔbaaŋmɔ lɛ, wɔbaasumɔ akɛ okɛɛ Kpone maŋbii nɔ ko kuku. Akɛ ni abaaye afi lɛ, mɛni ji nɔ ni okɛɔ Kpone maŋbii akɛ chairman of the Hɔmɔwɔ Planning Committee? Nɔ ni yɔɔ amɛkɛɛmɔ ji akɛ, afi nɛɛ hu efee election year. Wɔ toiŋjɔlɛ wɔtaoɔ. Maŋbii fɛɛ afee amɛnibii ni toiŋjɔlɛ aba. Wɔmiikɛɛ maŋbii fɛɛ hu akɛ amɛkɛ amɛhe awo afi lɛ. Miitsɔ nyɛkpaa nɛɛ nɔ koni mayɔɔ akɛ, afi nɛɛ ŋɔɔ wula, wɔmiifee lɛ srɔto. Afi nɛɛ ŋɔɔ wula, wɔle akɛ blema Jɔɔshi. Alata baha Jɔɔshi ŋɔɔ wula. Jɔɔshi aha Alata ŋɔɔ wula. Wɔ afi nɛɛ, leebi, be ni abaatswa ŋmɛji 7, kɛ mɔ ŋmɛji 7.5, Jɔɔshi bii eta shi. Alata baafa, Alata tsomu fɛɛ baaba, ni abaaha amɛ ŋɔɔ wula. Kɛ agbe naa, dani wɔ fɛɛ wɔbaaya wɔtsɛmɛi ashia. Ekɛ be ni abaatswa shwane ŋmɛji 2, Jɔɔshi fɛɛ hu efa. Amɛ hu amɛbaha Alata ŋɔɔ wula. Ekɛ no sɛɛ, nɔ ni yɔɔ shwɛmɔ kɛ nibii ni yɔɔ sɛɛ, wɔkɛtsa sɛɛ. Wɔmiitao mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe awo afi nɛɛ, koni toiŋjɔlɛ aba maŋ, koni wɔhi shi akɛ nyɛmimɛi. Ekɛ nibii ni wɔtaoɔ ni afee aha Kpone maŋ, ekɛ kɛtsɔ do nɔ, wɔnine baashɛ. Yoo, dani wɔbaaŋmɔ nɔ baaya, wɔbaana akɛ, kɛ abaaye afi nɛkɛ, mɛi baa maŋ mli, nibii pii yaa nɔ, tsɔji agbɛjianɔtoo kɛha wɔ gbɛjegbɛ, mɛni gbɛjianɔtoo akɛ chairman of the planning committee lɛ, nyɛto yɛ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ? Nɔ ni, dani mawie nɔ ko lɛ, miitao mawie akɛ, dani wɔbaaye afi lɛ, kɛ oyɛ, ni obaafee party lɛ, osɔɔ shia. Wɔ, ni ji Hɔɔ, wɔyɛ communal labour. Communal labour, wɔbaasaa maŋ mli, wɔbɛ maŋ mli, koni maŋ mli fɛɛ afee falefale, dani wɔbɔ afi. Mɛi ni yɔɔ shwapo kɛ nibii lɛ, wɔmiibi amɛ, amɛkɛŋa amɛshwapo lɛ. Shi nyɛsaa nyɛhiɛ, kɛ gɔta kɔɔ hiɛ, saamɔ, kɛ jwɛi yɔɔ hiɛ hu, koni wɔsaa maŋ mli jogbaŋŋ. Agbɛnɛ wɔmiibi mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ akɛ amɛbɔ mɔdɛŋ koni amɛ hu amɛba. Kɛ onyɛɛɛ oba, majemɔ koni akɛbi jɔɔmɔ aha bo yɛ afi yeli lɛ mli. Koni afi lɛ ni wɔbaaye lɛ, efee. Agbɛnɛ bi osane lɛ ko nɛ. Ɛhɛɛ, bɛ baafee mi akɛ wɔ chairman egbla mi kɛtsɔ akɛ bɛ wɔ clean up exercise baaya nɔ. Misane lɛ ni mibi lɛ ji, yɛ wɔ security gbɛfaŋ, akɛ chairman of the planning committee lɛ, mɛni gbɛjianɔtoo Traditional Council lɛ kɛ Planning Committee lɛ eto yɛ wɔ security gbɛfaŋ. Wɔna akɛ tsutsu lɛ, lɔle faaa yɛ maŋ nɛɛ. Wɔ kɛ wɔnyiɛ Tempɔŋ nɔ, wɔ Tempɔŋ nɔ ji kɛjɛ Old Lorry Station kɛya nii nɛɛ, police station. Bianɛ, pragya ebanina wɔ yɛ maŋ mli, amɛtsɔɔ he fɛɛ. Wɔmiito gbɛjianɔ ni wɔkɛ police lɛ ana wiemɔ. Ni amɛwa wɔ, police lɛ kɛ assembly lɛ. Koni wɔkwɛ gbɛ, be ni wɔbaatsi lɛ. Ni pragya bii lɛ, aboboyaa kɛ lɔle krokomɛi, amɛkabote main street lɛ ni kã kɛjɛ Old Station kɛmiiba nii nɛɛ. Wɔyɛ gbɛjegbɛ. Kɛ obote maŋ mli lɛ, kɛ atsi lɛ, wɔɔtsɔ Cassava Farm, aloo wɔɔtsɔ Mister Kayanku jɛi. Kɛ otsɔ jɛmɛ pɛ, wɔɔnyɛ obote maŋ mli. Kɛ ohiɛ lɔle lɛ, Bɔla Top, he ni wɔtsɛɔ lɛ Bɔla Top lɛ, jɛmɛ da. Kɛ ohiɛ lɔle lɛ, park mɔ yɛ jɛmɛ. Koni okɛ onane atsa he. Wɔsumɔɔɔ ni kɛjɛ Shɔ, Jufɔ, ni abaakpa kpokpoi kɛya Shɔ. Kɛ ojɛ Apia We jio, ojɛ Oslon We, ojɛ Ofosu We, Antie We. Kɛ ohiɛ tsɔne, wɔmiikpa fai. Nyɛtsɔne lɛ, nyɛkɛya jɛmɛ. Nyɛ park yɛ he ko. Nyɛkɛ nyɛnaji anyiɛ. Wɔsumɔɔɔ bɔ ni nyɛmɛi lɛ efee amɛgbabɔ ni amɛnyiɛ, ekã akɛ tsɔne nyiɛ amɛteŋ. Wɔsumɔɔɔ akɛ lɔle ko anyiɛ gbɛ nɔ kwraa. Nyɛ park yɛ he ko. Koni Tempɔŋ nɔ akã shi aha wɔ. Kɛ wɔha ŋɔɔ wula jio, wɔmiishwa kpekple jio, wɔmiitswa jura jio lɛ, koni kɛ wɔnyiɛ wɔna akɛ lɔle ko ejɛ wɔsɛɛ ni baawo wɔ gbeyei. Gbɛjianɔtoo ni wɔto. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ bo yɛ be ni sa mli. Koni wɔkwɛ wiemɔ ekome kɛ enyɔ ko ni maŋbii, obaasumɔ akɛ okɛha maŋbii. Yoo, okay, live yɛ Pom TV nɔ, the chairman of the Hɔmɔwɔ Planning Committee ewie. Presentation lɛ kpaako aje shishi. Kɛ eshɛ afi nɛkɛ companies lɛ hu bafee amɛ presentation kɛ nibii, political party, municipal assembly, amɛbafeɔ amɛ presentation kɛ nibii. Obaana akɛ shi kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, wɔ MP kɛ wɔ municipal chief executive, amɛ enyɔ, amɛtsila yitso yɛ biɛ nɔ, kɛ okwɛ biɛ nɛɛ, eyɛ forward diɛŋtsɛ. Enɛ ji the best view ni obaana ŋmɛnɛ yɛ ŋmɛnɛ presentation lɛ ni afee mli. Wɔ member of parliament kɛ wɔ member of parliament kɛ wɔ municipal chief executive, amɛ charge naa kɛ okwɛ, eyɛ forward diɛŋtsɛ, eyɛ forward diɛŋtsɛ, eyɛ forward diɛŋtsɛ, eyɛ forward diɛŋtsɛ. Wɔbaa amɛkɛ amɛgbe naa, wɔkɛ amɛ enyɔ fɛɛ baagba sane. Koni wɔkɛmu wɔ video lɛ, wɔfɛɛ anɔ eyi. Mi nɛkɛ mibɛ evidence. Mi ni evidence. Honorable Assemblywoman. He's my visitor today. Today is my visitor. NDC all the way, all the Kpone Katamanso. This girl dey worry, e dey worry too much. This girl, this girl, you see am. You no get money, you no fine like me. See fine, fine. Enɛ, wɔbaafee enɛ waa. Even nakai nɔŋŋ. 24-hour economy. One work, three shift. Obiara bɛdi bɛkyɛ. Yeah. 24-hour economy live. No baga biga. Kabuki, no fake promise o. Kabuki, no fake promise o.